Pating. Motto, Hojam. Venue, Mukti Village. Chief Guest, Dinhem Gonmei, Honorable, la, Honorable Chief Guest mai tarai ni to na. Hom ni de da pha de. Hom khang ni. 5th February 2013. Motto, Hojam. Venue, Mukti Village. Honorable Chief Guest, Dinhem Rongmei, Home Secretary. Moderator, I, Apum Kahak. Eddie Tyson, Deputy Secretary, ZUF. Program tatkai ni mai highlight sulong ni. Arrival of Chief Guest. Second, invocation prayer, Hemchin Ramson, Finance Secretary, ZUF. Flag hoisting by Chief Guest. Speech from Chief Guest. Rank declaration, SPO. Military awards. Drill display, vote of thanks, and vote of thanks, James Kamai, RTO Deputy Secretary, Kamai Rula Lokani. Benediction prayer, NZ Gonmei, Deputy Secretary, Kamai Rula Lokani, asai. Second Raising Day tong program hai, mi da ko, kuma, raising kan so ne. Hai kuma, tao tho, ani urina, sakhong subamai, Chief Guest, kani, katong colleagues guai ka, kabam, kabam. Long la lo mai, su kan ding. Tin kun ta. Long Tiger Force, attention! Give General Salute, present arms! Order, arms! Naughty! Easy! Honorable Chief Guest, kani katong subordinate officers aju guai re bam la lo kamai le kajao na. Ani guai tao tho invocation prayer, opening prayer kamai tai. Ani urina sakhong subamai. Finance Secretary Hemchin Kamson, ZUF Government, kamai turina invocation prayer ta Ravguangc hu khao dao mi tong function khang ve kagan kagun lamai su kan. Hallelujah, hallelujah, Alpha and Omega Ravguangc. Thank you the asai kau mi tong sumi khat thai. Bang insuan kimai Zeliangrong United Front bang government ki hei. Nang na kakum kagan gai mai tilou thei, tingnai gai mai tilou thei, situation gai mai tilou thei, thank you ding thei ring ko Jesu. Tai kamai tong tingkum first Raising Day khoi na, second Raising Day ngan na, ko. Nang na nu lou ba jang khoi na, tao ding khak khoi, second Raising Day hai. Tinai lou thei ring ko bam Jesu, thank you ding thei. Kumang, tai Raising Day ko, ring ko bam Jesu. Ani ri Indian mai, Zeliangrong Tiger Force tung ni mai. Ri bam kren thai bam mai, aju nai. Ai goi, tani ring ko bam Jesu. Ani u, jadi ya government ram khat kha rong am gai, tiki ring ko bam Jesu. Ani u tong bu mang hai, chu in ri na bam di khang. Ring ko bam Jesu lo, kai na, kai yam, kai na, kai na, ma ring ko bam Jesu. Ani u, ZUF tung government khou, ZTF nai. Ei na ram ma ring ko bam Jesu. Kabam, kabam khou. Unit, unit khou in tao ding kha khoi ring ko bam Jesu. Kanai tang mai Raising Day hai ani u. Ngai no ba mai. Hai goi tani ring ko. Soi hiam jo jeng sing gai ni tilou ji khang ko. Ei nai bi tong the. Tao ni program ka hon bi tong hong ding khoi ni ko. Si mi tong bu mang na ni khou ti tong tok di gon mai tong. Ani goi tong enemies na advantage la gon mai tong na ni nang na ga lo to. He phan ta. He bi tong program hai. Thek mai dui mai goi ko. jam lo jeng sing gai na. Loi maksan, mo meng tan na. Lam loi tan ta lo po to. Aniu khana rui Calvary Cross khou. Ka jai kai ding thau jan pu. Na Jesu jeng kai goi. Amen. ZUF, kani ZUF, government khang kagena mi tong latsa tai. Aniu tari na khon bam tai, kamai rina, wang na, sa lo kani khang, kagan khang, tau ki pan lo ka thai. Than gai mai. Kani, anu wai, ZUF, ZCF wai na khang. Hai ko mi tong program gai mai gang na, sen sungam ni khang, wai ja gai mai ti lo mai. Amasan hiche YouTube channel a nave ho jouse nabonun chibai. Tuni June date 6 ahi toh kilhonin YouTube channel lhagiat hung lhing tan, lhagiat hung lhin toh kilhonin subscriber hijat apha tan. Tuni hin keima Manipur kana um laija, mun chom chom a operation kana bolna ho, adeh in Khoupum area a kana vale le na ho, tulai tah a isei minthang u ZUF te, adeh a tulai tah hi Kamson party te hin, adang Jenchui party hi imacha ti be pon, hinla amani ahung kikhen masang lhon a, 2012 kum a Satudai kho ahung kiphu jouva thilsoh chom chom le Manipur a kana um laiya keiman amaho sulnung kana jui le len ho ti chomkhat houlim utin. Manipur a kahung lhun chun 2011 kum kichai lang le 2012 kum bul in Leimate area chomkhat kana pu in, Leimate area chomkhat kana pu lai chun imi sate mun chom chom a kana vil le le in, Silen, Bongphajol, Kukimun, Ingorek, Kungpi, Neusen, ti la ho hi keima area na hi in, aban in Zojang tek jong agamla thim in hinla sepai ho toh kaga che jiuvin, hotel a bu ho kaga ne jiuvin. Aban in hiche Loktak Project area hi thingnoi mi tamna jong ahin. Ajeh chu Loktak Project a fund atam jeh in a employees hiche a natong ho hin thingnoi mi hon demand hin bol teng ule pe ding ti mong mong a hi fund jong anei jiu hin. Hiche fund anei u hi abang kom le ukeng lang ho hi ahilou lou na kikum jiuvin, IM ho ham, K ho ham, a eimi lang ho ham in a demand teng le akal la hita a dollar li to banga kipei le le hon jong ijat ham khat ane jiuve ti hi kana hedoh in, kei um sungin vang koima sum kana donsah lou hin. Kana donsah lou jeh in kei kom a hin pe kigo uvin, chu chu kana la pon. Adang dang eimi lang side a Kukimun lang Leimate area side hi next episode le cover utin. Tu chung hin Khoupum area, adeh in tulai tah i chen khompiu ukeng lang ho toh kiboi dede la kiboi theilou dinmun a i um jeh uvin hiche ZUF i tiu, Zeliangrong United Front, hiche amaho political name tobang hin, a sepai te hi ZTF atiuvin, Zeliangrong Tiger Force ahin, amaho chung thu le keima Khoupum kahung lut thu houlim utin. Khoupum hi i hetna diuvin masang laiya Army hile, Assam Rifle hile, State Force hile, koima ana lut ngam louna gam ahin. Hichea chun PLA, UNLF, NSCN ti ho hin training center ti ding ham, training camp jong ana nei u hin. Gimnei mama jeng hin. Gari jong mo lhun lou. Gari lhung ho khu Bolero 4x4, ahilou le Mahindra, Marshal, Armada, Invader ti ho vel. Ahilou a le alien langa dingin Shaktiman bou hin. Hiche ho tailou gari khatcha lut lou hin. Kei kaga lut chana jong hi alut lou ahin. Kei kahung pot jou 2015 jouvin highway ahung kibol in, hiche highway kibol chung thu a jong Indian Army ten ichan ham khat in ana kithopi in, thingnoi ho demand atam jeh a hi highway jong aphat cha ana kipan lou hin. Ahile Khoupum area kahung lut masang uvin, episode masang a jong kana sei, Pu German kho ana kiti, tia kaseina pen, Pinjang kho a hin camp khat kanei uvin, post khat. Hiche Army a dingin TOB katiuvin, Temporary Operating Base. COB ahung hi teng le Company Operating Base, company umna khat hin, company lhinglou, company sanga lhom jo, ahivanga platoon sanga tam jo, ahung hi teng le TOB akiti jin, Temporary Operating Base. Pinjang a patna Khoupum hi ichan ham khat a gamla nalai hin, hinla Khoupum lutna ding order umlou, Khoupum kilut thei nailou. Battalion pumpi a lut lou ngal le company khat tia mo lutna dinga hi thingnoi ho kibusahna mun le adia ZUF te hung kiphudoh a, atamna mun, training camp, area, amaho, eimi thingnoi ho pao hile, amaho dominated area a anei u ahi jeh in, direct a galut jeng vang hi ahi theilou khat aumin. Ahile hiti chun, chomkhat jouvin, Gaikhanngam agalutna, sum hung kidemand a, apeh louva, chomkhat jouva, keiho battalion in kagahuhdoh uva, ahung pot jouva, chomkhat jouva, chunglanga pat a UPA government ahi laitah toh kilhona, chunglanga pat a order uma keiho hung lut kahiuvin. Ahile keiho kahung lut masang jep uvin, Khoupum a hin thilsoh khat aumin, hiche thilsoh hi gimnei tah ahin, ZUF te ahung kiphu kum mama u hin, ahung kiphu jou u chomkhat jouvin, Khoupum Valley a Gaidim Jang khomun a hin, Kamson le Zenchui, a chairman pu le a commander in chief, C-in-C pu ahiuvin, amani, Kamson bodyguard te lah a mi ni hin, sun laitah in, sun nisat laitah in ju ana kham uvin. Ahile ju akham tah jeh uvin, halkhat a mihem hinau, a sakol hinau hung potdoh ti ding ham, khat in aumin, thal akichoi uvin, Khoupum dam langa che phei uvin. Ahile school chapang ho hung kikhen laitah hin, chua chun school chapang class 9 sim lai numei ni ana man uvin. Mi ni ajam teni chu numei ni ana man uvin, in khat a ajopi uvin, aluppi uvin, a rape uvin, ahile a rape jou chun khatpa chun numeinu koma, nei kichenpi ding tua ijam ding ahitai tile, numeinu anom pon. Anop lou jeh in, nanop lou ahile, ini a ithi khom ding, atin. Ajulung toh hi, jong hintin, ini a ithi khom ding tin, anumeinu akoi in, a pistol hilai koi in, akap ahile, anumeinu hi akap laitah hitia hung kilo lele kha ham, anumeinu akhapon, apasalpa chu athi in, athipa lim jong navet thei u hin. Ahile hiche laitah chun ahung boi tan, ZUF te ahung boi tauvin, ipi ti hung boi u ham tile, aloi hon del ding, hichea jukham a numei suse teni del a kap ding ati teng ule, khat ten gal a pat a nahin nai ngeingei ule kan kap ding tin, khatpa jong athi masang in aniuvin, thal jong alhauvin ahile, aloi hon adel ngam pouvin. Maban le ol in hung pha nante tiu ham, ipi tiu ham. Hiche lai phat chun mobile network um nailou hin, tower khat vang chu ana umin, Khoupum dam kom chet a Gaijinlong kiti khomun ahin. Tower khat aumin hinla diesel aumlou jeh in machine hi aki on thei pon, network chelou ahi jengin. Khoupum Valley pumpi a hi tun aumna dem vang kahepon, um jong chu um tahintin, DSPT kiti antenna lentah tah PCO ho khu um ahin. Ahile hitia loipa hung thi phat in, khatpa jong chun, achapang jopa jong chun, aloipa AK-47 ahin kichoi in, ama thal toh, pistol toh, Khoupum a pat in ahung jamin, ahung jamin Khoupum Valley hi ahin dalha in. Anoi lang Khoupum a pat ahung lhai toutou a Elkhunao, tumasang episode a hung kana sei, Elkhunao ahung lhunga, Elkhunao pat ahung kumsuh le Khoupum hi akhel ahitan. Elkhunao a pat anoi lang Pinjang lang ahung petsuh ngeingei ahile, keiho Pinjang khoa TOB khat um, post khat um hijeh a, ZUF te hi hung lepsuh ngamlou ahiuvin. Ahile tua pa hi ahung lepsuh tan, hoilai lai ahung geh hitam, mun khat a, kho khat a geh chu hi ngei intin, ajing ni in ka sepai teu patrolling a che lai, aman khonunga ka thudoh nauva ahin sei hin, patrolling a che lai hi kei hin jon, kei umna lang hin jon ahitauve tin, ama kivenna dingin AK in ahin kap in ahile, khatpa angal peng akha in atahsa phe jouse aleng lha tan. Akhatpa hi a bulletproof jacket aneo thim hintin, akiloh lele jeh a jong hintin, anoi noi laitah akhan ahile, agiljam jouse ahung lot lha in. Chomkhat jouvin Leimakhong langa pat in helicopter ahungin apuiyin, agiljam lot lhapa jong sottah hospital a kijen jou nungin ahung damin, tuhin keima kahung retired chanin havildar jong ahitan. Hiche akitohkha lai hi new draft ahung join panpan, lhani lhathum service pan bep ahin. Tuhin havildar ahitan, hinla physical ho ipi ipi ho kibolsah louvin, adam theina toh ipi ipi toh kitoh in, canteen la dunga canteen NCO ti velin akipansah in, mi phatah ahin, Nepal te ahin. Ahile hichea ka sepai ho hin kapa operation kapat masang uvin Khoupum langa lelut kit leu hen. Hitia Khoupum a Kamson le Zenchui bodyguard ten hitobang thil dei umlou tah amaho mite chunga ahin bol tah jeh uvin, Khoupum a jong numeite, Rongmei lu phuamte le Student Union, Rongmei Meira Paibi pawl le student te kithoin Khoupum area lampi juina anei uvin, alampi juina uva hin ZTF te demna nasatah anei uvin, abanin "Tiger should not mate with human beings," atiuvin. Zeliangrong Tiger Force ati jeh uva, a tiger teu hi humpi mihem toh alup khom lou ding ahi, ti vel chan gei in banner ho abol uvin, nasatah in kiphinna anei uvin, ZUF te deilouna chu ahung sang lheh tan. Tichun amahon jong ngaidam akithum uvin, lamkai te jong ngaidam akithum uvin, mipite toh kihetthemna ding le mabana hitobang thilsoh louna dingin ichan ham khat in kihetthem tona abol uve ti hi ahin. Avelin hin sei kit leng hiche thilsoh a hi army te Khoupum sunga lut nailou ahin. Ahile tua keiho ka sepai teu chunga thal hin kap pa chu ipi hung ti tam tile, kei jong ka sepai te, ka team te kahin kipuidoh in, sun le jan in hichepa matdohna dingin operation kahin bol tauvin, gammang la hoilai la la kaban hol uvin, mi source kanei teu, CID kanei teu kaban doh uvin. Hicha het ding khat chu, thingnoi mi khat matna dinga gammang la gapheng hol a hi kilolhing theilou ahin. Akisaipi hon hetna dingin. Mi khat imatna dinga hi CID tamtah inei a, thu pe lele, mi koma thu ila lele le kiman jo ahin. Khomun chom chom a kahol lele uvin, mi kadong lele uvin, ka source teu kadong lele uvin. Hiche laitah in jong ZUF langa pat in jong keiho koma offer khat ahung umin. Hichepa namat ngei ngei uva le keiho neipe uvin, nin pe uva ahile, nahon nadei u khat kahin pe diu ahi atin. Keiho kadei u chu ahile, meithal le meichang ahin. Amaho chun hichepa kimat ngei ngei ahile, amahon mipi maiya ti ding ham, mipi het dinga gotna apeh nom u hile kilomin. Phai langa jong kaga ve uvin, Major Khul atiu ham, hoilai ham, Imphal khopi a jong operation kaga bol kha uvin, tia kahin bol bol u le. Mun khat a hin, amaho anam sung uva lamkai ho toh kahung kihou uvin, imacha nalo lou diu le kahin pehdoh diu ahi atiuvin. Amahon jong selgu jou lou jong hitauvin tin, hinla athal ho vang hi a inkote chung chan geiya thilse lhung thei dinga aum ta jeh in, hiche lamkai hon athal chu ZUF te koma anung peh uvin, amipa chu kipe ngei ngei le ahilou chan chan alo diu ahi ti ahet jeh uvin, keiho koma ahin pe uvin. Keiho koma hin sot aum pon, keima ma in kaga man ahin, kahin mat u chun adu chu ane thouvin, hinla sepai khat in thingnoi mi khat imat teng le, ivo a jongle hi amaha um theilou ahin. Ajeh chu imat jou within 24 hours a hospital a medical check up gabolsah angai. Hiche medical check up jong private a ho hitheilou, government hospital a hi teitei ngai. Hiche hospital a doctor pan imacha tipoi, akitongkha, alem abai ahipoi tia ahin certify nanga, ichan in vo jongle chun amaha aumlou ngai. Ti ho thil tamtah umin, keihon jong amaha umlouna dingin ichan ham khat chu kabol nauvin. Ajat chom chom ahin, current ho, ipi ipi ho hi amaha umlou ahin, hiche ho ha sei dau tin. Bishnupur District Hospital a kaga puiyin, medical check up kabolsah uvin, hijou chun kahung uvin, chomkhat hi kabol thou uvin, hinla chunglanga pat in order khat, thupeh khat ahung umin. Hiche thupeh jeh in ama hi police te koma pehdoh lou theilou ahung hitan, keiho jong kada mama uvin. Hinla government sepai kihi jeh in dan jui lou theilou ahin, keima ma kaga che in sepai te toh police te koma FIR kabol uvin. FIR chu kei lamkai nai jeh a kei mina FIR kibol a, ama chu police te koma handover kibol ahitan. Hiche laitah chun hichepa hi kum 14 vel bep ahin. Pasal ahi toh amin jong sei jong akhoh pon, Latjanthai Malangmei akitin. Chomkhat jouvin Sajiwa Jail a aumin, Sajiwa Jail a aum jou chomkhat jouvin Rongmei Luphuam itiu, Rongmei Women Society hon case afile uvin, juvenile ahi, chapang neocha ahi, akum lhing nailou ahi, tin case afile uvin ahile, kei koma jong letter khat ahungin, court, Bishnupur court a pat in summon, appear dinga summon khat ahung umin, hiche masang chun ken jong kimelhetpi ukil khat kadongin, hitobang hitobang in kei court a kaga chena ding khat aumin, ipi kati ding ham, ipi ti kabol ding ham kati le. Aman jong phatechan eiseipeh in, nami mat pau hi namat uva, nalo lo ding nalo chai u hita, tua court ten ahin doh ding chu, amapa lhadohna dingin min appeal abol in, objection nanei am, nanei ham, tia nahin doh diu ahin, nanei ahile, phat seh le, khat ten appeal ahin bol seh le, nang hung kikou jing ding, hiche sanga objection nanei lou a, keima pat in objection aumpoi, akilha nom le kilha tahen tia, soina kei ahile nanga akichai ding ahitai tin, kei jong hiche ipi a man ding ham katin, court a kaga chen, soi kakai in, "I have no objection," tin soi kakai in, akichai tan. Phat chomkhat jouvin ahung potdoh hitale kilomin, kahung potdoh masangin, Manipur kahin dalha masanga hung potdoh hitale kilomin. Ale chomkhat jouvin Khoupum a kahung lut tauvin, kalut dan, genthei dan amasanga episode a jong kana seitan. Thil ineh ding ni thum ni li a neh ding hin kipoa, nisa noiya meithal meichang toh hung chu ahahsat dan hi ihet diu sa hin. Natoh gim eimite adia sepai pang hilouva civil mi milham hon natoh itobangin gim jongleu chun, na underwear gih nahet phah lou diu hin. Sepai sunga hi hung gim tahtah chu i underwear gih chan gei kihe jeng ahin. Inunga neh le chah ding, ikivonna ding dress spare ho kipoa, meichang adima extra kipoa, thal kipoa, inung ima bulletproof plate ki-a kitna, abana ilukhu jeng jong thi tum hi kitna, thil tamtah hitia um, abana radio set hung kitna lai, thil neocha mithai chang khat ipoh be jongle agih dan kihe jeng hin chomkhat pungkal li pungkal nga lam hin jot jou tengle. Hitichun Khoupum a kahung umin, Khoupum a kahung um chun hiche kahung lut masang uva thilsoh a, hiche numei akirep teni jong kakimupin, thilsoh dan ipi ipi ho jong kakihoulimpin, lungset um mama jeng uvin. Insung vaicha tah a pan ahiuvin. Khatnu vang chu imacha tipon, khatnu akikaplum pan aluppi nu chu ahile, kei kaga um chanin jong, itiham khat in trauma khat anei nalaiyin, lungboina khat anei nalaijin. Tuchan hin phapha tantin, kijinei tantin, cha jong nei tauvin tin, amel vang asepon. Khoupum a hin kaum sungin mun chom chom a kavale le in, anopna khat jong umin, ahahsatna khat jong umin. Kei hi mi chom, nam chom, jat chom, galmite ti tobang khat a eimu jiuvin, kichatna khat jong einei uvin, hinla chomkhat kahung um um le, mi alamkai lang ho kahin kiban houpi thei le, eingailu mama jeng uvin. Kho chom chom a bu ne dingin eikou jiuvin, kei jong amahon eikou le, amaho kouna bangin kaga vale le in, hinla thu kapen, thingnoi mi kiti mong mong Khoupum area hung lut lou ding. Khoupum area, Khoupum Valley kiti hi, valley lentah in kho 40 lang um ahin. Akhoteu jong alet a len thei hin, eimite in nga in 10 cheng ti ho hilouvin, amaho hi kho lentah tah a cheng uvin. Abanin ihet theina diuvin, Gaikhanngam, Pu Gaikhanngam apenna kho a in jong um nalai, Gaidimjang Part 1. Ama in um nalai, abana police station ho jong aumin, eimi lang side ho jong, Milong ho toh kicheng mi li le nga aum uvin, amaho jong ingailu uvin, kaga va jin, hinla ga kimo va jing kei le, thilsoh ipi ipi um le amaho hi, ginmo a um pai ding ahi jiuvin, amaho jong kakihamupi be pon. Hitin hinkho kahin mangin ahile, hiche Khoupum Valley a patna, amasa jong kana sei, Molphei kiti hi in tam be lou hiuvin, keima area jong ahi veve jin, khatvei Molphei a ga kiche hen katin. Molphei khomite ahung teng le kana kimupi jin, amaho jong kei in mu le akipa mama uvin, himi sa khat. Hiche Khoupum Milongte area khat na Molphei kho neocha khat, agam a gamla, amahon pungkal ni pungkal thum kajot jiuve tin. Thinglhang kotonga Center Fresh, hiche phat laiya 2012, 13 laiya Center Fresh cheng ni ni manna ahitan. Hiche hi Molphei ten meihol ho ahin joh jiu hin. Meihol ho ahin pu jiuva, thil joh thei te ahin joh uva. Ahin dan, ahin khoman dan ho lungset um kana sa in. Hitichun ken jong bol thei sun tin, ana het nalai le le hin tin, hiche channel ana vet uva ahile, Molphei hon ana het diu hin, achapang ho, Khoupum a school hung kai ho, an aneh ding u anchang ho jong kana pen, anchang ho kapen, dal ho kapen, sepai ration, neh thei chom chom hung ho, atin a hung ho, ngatin ho jong kape jin. Alu, ahilou le abang kom le chicken ti ho jong hitia kana pe ji hin, kana lungset mama in. Adang, amidangte, amilongte lungset man jong hilou, ilungset man lou man jong hilouvin, amilongte vetda man jong hilouva, imisa, ipao kibatpi, kho neocha khat a pat a Khoupum a in sana hung um uva school kai ho hi, Molphei chapangte hi kana lungset in. Ahet nalai ule, anoiya hin, comments a hin ji leu chun iki connect thei u hin. Hiche lai phat na chu chapang neocha cha nahiuvin. Mi ijat ham khat jong admission company, ka company fund a admission le tuition fee kana pepi in kahe nalai jin. Ale khatvei, Molphei khatvei te ga kipha hen katin. Hinla, akhomipiten pungkal thum kajot e tiu chu, i sepai a dinga hi sot tah hin, amaho chu sakol bang jeng ahiuvin. Hiche chu molphei phahna dingin ken jong plan kahin sem tan, kaga che ahile alhom pen a ni li ni nga teitei um ding tin ka plan in, hiti chun milong golhang ijat ham khat kakouvin, ju kadonsah in, molphei kalhun teng le neh ding tin, ata, dal, maida, badam thao ti ho, milong golhang ho kapohsah in, molphei a ana koi uvin. Hiti chun kei jong sepai te toh kahung tan, kathil ho hi kalhunsah masat ahin. Abana sepai ho toh, sepai 40 lang toh kahiuvin, kache touvin. Khoupum dam a pat a Gaijin long abana kiche tou a, chomkhat minute 20 30 tobang iche tou ahile, Tingkai kho akilhungin. Akho chu um tapon, tuchan in milong hon jong Tingkai, Tingkai atin nalai uvin. Tingkai a chun lim ho kahung kilai in, lungset umtah, khogem nung ti ding ham. A Tingkai jong hi kholen ana hilou in, khoneo mama ana hi in, hichea chun keiho a gam mi ka guide lampi hin hile le dinga kapuipa uvin. Sir, hiche hi haosapu in ahin, haosapu in a hiche champara phung ahin, ti, hiche ho in, hiche ho in, tin ahin sei in le. Lungset aumin, neo laiya la hung kithang khat, keiho area dinga la hung kithang khat. I gamsung boi jin, kachennau vangkho, lummei akang tumin, vangkho lai sunga, nu le pa te le, o gol ngai vangkhon, kahin gal dot nin, lon hi alongin, ti khat. A chorus langa hi, o kachenna lui, o kachenna lui, kamil jou pouve, alhanggam tina palai gal dot nin, khosung mite cheng, chenna lui ngaijin, kangui gam tauve, ti la kahin geldoh in. La hi tia kalungthim a hung kilou ji hin. Ale Tingkai a pat in kahung suh uvin gamla tah hin bangkom le lampi a kakijam jin katha chol mama in. Kakivon nau bana thilpoh ho hi gih ahi jin. Ale nilhah lang nilhum masangin Molphei kahung lhung uvin, Molphei a hin position kahung kihom uvin, kei in khat a kalhung in, abanin kalhunna hin kei hin vekol ding sepai khat toh adang mi sagi tobang duty po din kakoi in, adang ho a community hall vang kalhunsah in, in chom chom a kalhunsah in. Itiham khat a thingnoi ho ahung jongle boina umlou dingin phatah in kakihom khen uvin. Nilhah in khosung mite toh maida ata kapoh ho chu puri kakang uvin, nasatah in kane uvin. Puri 25 nikhat jong kamelchih nalai in koi pen chet hitam. Haosapu ham koi ham chu kahe tapon. Hinla, Molphei khomite toh nomtah phat kimang khom in. Chapang ho jong tumasangin Facebook a jong kahin post tan, chapang ho lim. Chapang khat in lungset exam ibol lhon chu tia chapang neo than alasahna jong video kana record in tuchan in ka computer a kakoi nalai jin. Ajing ni jingkho ahung vah in, Songkong lang phat in kahung kigong kit uvin, sepai halkhat dalha in, Songkong kaga pha uvin, Songkong a. Amaho hin, naicha khat a asei u hi keiho dingin agamla thei mama jengin. Amaho ipi speed a che u ham, kache u le pung kah thum lang alut kit in Songkong. Songkong kalhun chun, sum kahung kidong khom uvin, gan khat kathat uvin. Hiche Songkong kapha a thil kana mu ngailou kamu khat chu hile, seal kamu in. A village secretary pau in mai a seal khat ahung in, seal in chi adu e tin kakhut phang a chi kakoi chu kalesah le ale in. Molphei le Songkong kiti ho hin seal akhoi u hin, seal tamtah tah anei uve ti jong kana ja jin. Iti lai ham khat in kaum sungin Molphei ten jong seal khat ahin that uvin, asa chu ahung jo uvin. Koite ham khat koma asung, a check iti diu ham, asung jong kana nekha in Molphei te seal sa. Hiti chun Songkong a phat chomkhat kahin mangin, haosapi le haosapu toh jong chomkhat itin katou khom uvin, a in uva an kane uvin, abana hiche Songkong a pat na, aban pha be ding kati le, Mahmong, Neilen, ipi ipi ham khat akigalmu in hinla, kangap tapon. Kalungthim in tia kagal vet in, durbin toh kaven, apha toh in kakigel jengin. Kahung kinungle uvin, Molphei a jan khat kageh kit uvin, abanin Khoupum la kahung kinungle uvin. Hitia chu imi sate umna kana pha in nom, ken jong nom kasa in, amahon jong nom asa mama uvin, lungmonna khat jong anei uvin. Abanin military civic action, MCA project noiya solar lamp ipi ipi ham khat neocha cha ho kihom. Hijong hi Songkong langte agamlhat jep jeh in akihom phapon, Molphei te jong kana pekha in. Khoupum Valley hi samalcha tam mama jengin, a season laitah le Shaktiman, Shaktiman ahin po hin. Keihon ka camp kom uva check post khat kabol uvin. Check post a hung teng ule, halkhat isuboi thim a le, ahin pe jeng u, alom lom a ahin pe jeng u. Hiche khu achar a kibol. Sepai ten adim dim a achar a bol u hin. Kei vang malcha kane pon, kane lou jin jong kadei be pon. Ahile, Khoupum kaum sunga, kho khat kagaphah na khat aumin, akho min jong seidau tin, hiche hi thil anop thei pon hinla. Hiche hi article khat a jong kana jih kha in, Zopau article a jong khat kana jih kha in, Khoupum mi thase thum te, Khoupum a mi thase thum ho, ti khat kana jih kha in. Hiche Khoupum a kho khat ka camp a pat a gamla tah khat kaga che uvin, hichea chun jan thum kageh den uvin. Abana hichea pat a kache uva, episode masa jong kana sei, ZUF ho kap thei ding dinmun a kana mu e kati na mun. Hiche lang khu ahin, ahile hiche kho khat na chun kahung lhung in. Kahung lhun le jan lai in mi atha thase, anu le pa te la vai a vaicha jeng u. Malcha lei a kon u, thinglhang lei hoilai a kon u, neh ding imacha jong neilou u, nikhat alo, nikhat aneh thu ita um chu. Hiche pasal thum te hi, family chom chom cheh ahiuvin, akigop thei mama jeng uvin, ganja chep jiuvin, thil ipi ipi ham khat a kilona thei um a le kilo uvin, ju akham uvin, anute, insunga anute phin uvin, insunga anu le pa te geh theilou tobang hi leuvin akoi jiuvin. Jan lai a khomite toh ita kahung tou khom u. Mei kioi a kahung tou khom chun anu ahung in. Tehsepi khat kakom a ahung in. Boi, Sante pao a kakihou hin, themlou sasa. Boi kachapa hi hiche hin, aloi ho mi thum toh hichea um ho. Ken athaset le mu kahelou, bu hon a kaman ahin. Bu le me hon a kaman le, afel mama jeng uvin. Kei jong sepai te toh patrolling kache teng ule, ageh den ding kahi ahile, ju bottle ijat ham khat kipo ji hin, mi ikhel ei le, deidei dan a kihoupi thei khat aumin. Nupinu chun ihung kimupin, boi hiche kachapa hin, tobang, tobang in umin, natoh ding jong don louvin tin, eiphin jin, eivo jin, khut eilha khum jin, natoh ding mong mong la gong pon athase mama jengin, nangin iti dol ham khat a nahin houpi a, neihilpi a phai lou ham tin. Ahile adang te la koi koi ham tin. Amaho athum uva kibang chet u, natoh ding don umlou ahi atiuvin. Ken jong a village secretary pau kakouvin, abanin anu teu, anu le apa teu, abonin kakouvin. Tua imacha nan seilou diu, ken nachateu kan bolcha ding, kati le, khopoi. Imacha nalo lou ding poi la khopoi tin, ken jong. Nilhah khat hi sepai te kakousah in, hiche te kakousah in khoning langa. Chomkhat drama bol ding ti hin, akhut u ael kelep in kakan in, meithal chu AK-47 chu a magazine ladoh in, krak krak tan kakoksah in kap ding tobang dinmun in. Nangho CID a naum u. Hitia hitia naum u, ZUF te CID nahiu ti vel a kahou masa in. Abanin ibola nathaset u ham, ibola natoh ding don lou ham. Thingnoi mi nahi jeh uva, thingnoi te CID a napan jeh uva nathaset u ham. Tia chan ham khat a kahou le. Kicha mama in ti kithing leuvin ngaidam in thum uvin. Sir, jing a pat a natong na katoh diu tai, thingnoi kahi pouve, thingnoi CID kahi pouve. Na katoh diu tai, nasei sei dan a na katoh diu tai tin, ken jong. Khat vei vei, abon uva meithal long toh, alu a sutu buma kok kok ta kikok le chu. Adam sunga ahaimil lou hel dinga kichat u hitan. Hiti chun kahin nungpui in, hicha pat in ajing ni, jing a pat bu nahon lou diu, lou nakon na, natoh diu, natoh chu, nanute koma report kala ding katin. Sir, kache diu ahi, kache diu ahi tin. Imacha sei, thip beh beh chan lou akon uvin, na gatong uvin. Ajing ni athai ni in kei kakinungle tan ka camp langa. Hapta khat kavelha in, hapta ni kavelha in, hapta thum ahung hi jouvin, akho uva pat a mi khat kakouvin. Amaho chung thu kadoh le, tuhin na phatah in asem atong uvin, ganja jong achep tapouve, kicha mama jeng uve tin. Tachu khatvei kei jong lhani ham khat jouvin patrolling khat plan kabol kit in, amaho kho hi pung kah 7 lang kijot ahi jeh a, nikhat a gache a hung kinungle ding hi kijou louvin. Lhakhat vel jouva kho uva kagache chu, anuteuvin kipa thu hin seiyuvin, kachateu afel mama tai tiuvin. Kei jong kakouvin, onem a kahoupi lou. Nei tina bam, rat, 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 kati le. Sir, na katong tauve, na katong uve, imacha kabol tapouve. khamthei jong kabol tapouve, thingnoi kahi pouve, tia hi. Hitia umin, ahile, keima kahinkho dinga kamelchih khat ahin. Khoupum Valley kahin dalha konin, apot ding kahitai, Khoupum Valley dalha ding kahitai katin hiche mi thum te, anu teu thum ka camp a hung uvin. Thinglhang me ipi ipi ham malcha amaho chondan a thil, kipana thilpeh ti ding ham ahung pe uvin. Nang jalin kachateun na tong tan, khamthei abol tapouvin. Ichan ahung hiti diu vang kahepon hinla tuchan geiyin. Hiche akhova kache masat, hitia kagahil masat a pat a around lha 8 tobang hi kaum hin, lha 8 jou a hi kahung pot ahitan. Kahung pot konin, apot ding ahitai ti in het phat uvin, kipa thusei in ahung uvin. Hiche tuchan a kalungthim a kamelchih jing. Khoupum mi thase thum te tia, Zopau a article a hung kana ji. Ahin, natohna mun khat popo a, mi hi black sheep ti ding ham na, kelcha vom. Mi phalou um teitei, ahoilou um teitei. Ahoi tampi lah jong ahoilou khat le ni um teitei hin. Ahoilou, example khat kahin sei ding hin. Khoupum a kaumin sepai 130 tobang toh um kahin. Sepai 130 ahung hi teng le, a sepai, ami akitam lai chan a, neh le chah aval tam ji hin. Aval ho hi genthei chaga ho kakithopi jin. Adeh in eimi lang ho kana kihathopi jin. Student lang ho toh. Ahile, kasepai te lah, amin jong phah da jeng utin kasepai te lah mi khat India mi. Kasepai te hi 80% Nepal mi hin, 20% hi India mi hin. Hiche lah hin, kelcha vom khat, black sheep khat aumin. Ama hin Khoupum a Kolte dukan khat a gachen. Thil 50 man khat alain. 50 man ala chu 1000 note ape le. 50 lan dinga 1000 note hoiya, 1000 anen hoiya um ding ham. 1000 achoi hoiya kinei ding ham. Akit phat le hin pe jeng o sir, atil, aman jong, okay, atin. Hiche ama trick mong mong na hin. A next jong hitin alain, akhat veina 50 la, 50 man ala chu, a next in 100, 200, 400, 500 tin ala lai na hile. Lha kichai teng le hin pe nange tin. Hitia ala, ala le 5000 lang hung lhung tan. 5000 hi tama tam tho in 2012-13 lai a. 5000 hung lhin a khat pa chun, Mahajon pa chun, Bihari te hin, sir sum chu hin pe ta, hin pe ta o tile. Check in apen, a check pe jong hi, asoi jong adih lou a kai. A account a hung sum cheng khat jong umlou. Tichun kei koma thu ahung lhung in, ahile, ibola hitobang nabol ham tile, sir sum cheng khat cha jong kanei poi tin. Hiche pa hi, hiche sepai pa hi, ji ni anei. Aji khat nu mun khat a um, khat nu mun chom a um. Ahivanga ahin dan toh, achate a ding kagel le, ji ni nei hi ka publish sah lou hin, ajeh chu ji ni nei ahi lang kihe le, official record hile, asepai hina pat a hi kinodoh, in a kinungsol hin, CO pa chan gei hetsah lou a keiman, keima level a hitia, ka company mi hijeh a, ka manage jeng ahin. Lha hung kichai teng le, account a sum theksa hung lut chu, ajite ni la, ATM che masa penpen in sum jouse ana kila ji, ama koma cheng khat cha jong um ji lou, ti vel hin, hitobang thilsoh chom chom ana um in. Khoupum kana um sungin, ZUF te hi aum lou ahipon, gu thim thim in ahung jiuvin, ahung ding u jongle, kei koma phalna hin kila masat jiuvin, ken jong phalna kape jin, aji acha toh kimu nom, ahung kholai leng nom, aum ahi jongle, thal kichoi louvin, kaphatsah jin ahung jiuvin, tia hi boi lou ahin, abang kom le an kane jiuvin, ne kane khom kadon khompi ahin, athumang lou ho ti ding ham, alamkai te hetna louva, mi suboi dinga sum le pai hung dong ho hi, khodung khovai a kana del veve ahin. Ahan thim langkhat jong kadel le ajam in gamla kagaman in, a insung dinmun hoipipi ho kavet toh hile, lungset um kasa in kalha in, akit le hung kit lou dingin, vei khat cha jong vei louvin, imacha ti louvin, hitin kalha in. Hitia hi kana um ahin, mipite lungset um kasa toh, mipite toh relation phatah a kana um ahin. Ahile, achaina dingin, hiche Khoupum Valley hi, chomkhat jouvin subdivision in jong hung kiphong tan, Pu Gaikhanngam apenna kho ahi toh kilhonin, masanga hi Nungba noiya ana um ahin, hinla Pu Gaikhanngam in ama thaneina mangcha ti ding hamin, Khoupum jong subdivision khat in ahin phong hitale kilom in. Hiche laitah chun Khoupum SDO jong hi Khoupum a um louva, a Khoupum SDO pa phai a um jeng ahin. Job card ho ipi ipi ho hom dinga hung teng le line ahin la jin, kei toh ka kihou jiuvin, kei koma ahung jin. Ajeh chu masanga ahung lai a jong ZUF ten ana suboi uva, sum ana demand uva, ahilou chan gei a ana bol u ti khat jong ana um in. Ahile, Ganngai festival laitah in khatvei ahung in, kho tamtah avil nom, jan lai a kho tamtah avil nom ahi jeh in kei koma request ahin bol in, ken jong, kholou, ken na vapi lele nange katin. Ka gari a, ken ka gari chu ka he in, ama ka koma ka tousah in, sepai te gari ni in, adim in ka kipu lele uvin. Gypsy hilouvin tua sepai te jeep akang alen ho khu ahin, Taudai Jang, Satudai, Toringpung, Thanaguang, Gaidim Jang, Part 1, Part 2, Duithen Jang, Gaijin Long, Luwang Long, ti Khoupum Valley kimkotna kho jouse a hin hitin ka che uvin. Ganngai phat le hin amahon ju tamtah tah adon jiuvin. Aju don ho hi eilanga ju ha kiti tobang ho ahin. Kho khat a i che teng le hitia milham ho ahile thingna khu hitia alhep uva thingna nan donsah diu. VIP nahi a le saki, bongki ham, loiki ham, silki ham khat a nan pe diu. Tihin SDO pa toh kho jouse a ka va lele uvin, ka va va na uva silki in hiche ju ha tui chu in donsah uvin. SDO pa jong chun sum hi ijat ahin po ta, a bag a po leu hin. Ka che che na uva sum chu hitin athe jeng, athe jeng jung jeng in. Keiho jong chu ijat ham khat alom a in pe hin. Sepai te toh kelcha ho ka kicho uva hitia kana neo hin. Anom mama jeng in sum chu aneng jeng jung jeng in. Ama hi job card sum ho, ipi ipi ho, fund ho, hom dinga hung ji. Hinla army te umlou hin ama che ngam ji lou. Asum hop sanga, asum hop dinga hin choi ho jouse thingnoi hon ana lahpi jiu ti tobang khat a hitia um hin. Mi nom mama, kei toh jong hitin kinaicha in kana kihou jiuvin. Pu Gaikhangam a dinga jong ami man thei tah khat ti ho ahin. Adang thilsoh chom chom tamtah um in, ase jong tamtah um in, sei, hitia public platform a sei thei lou jong tamtah um in, hiche hi anopna lang ti ding ham, keima experience dan a. Nana ngainop khau le tia kahin sei hin, ana ngainom lou hon ngaida jeng uvin lang, angainom hon ngai uvin lang, tia hi thil chom chom, experience chom chom kahin share thu hin, ka um sunga, Khoupum ka um sunga hi thilsoh len imacha umlou, keima phatah a ka manage, bol nom leng mun tamtah kana bol chah thei hi vanga, lunggel chom chom kanei jeh a hi thil ahi ding bang tah ka chesa a, nom tah ka phat kana man ahi ti hi kahin sei nom hin tin, nidang teng le episode dang teng le Moreh langa operation ka ga bol kha ho, abana Phaikhopi, Phaikhel langa UNLF lamkai khat ka ga matna ho, ahilou le Loktak project a thil chom chom kana to ho ol in kihoulim jiu tin, tunia dingin Khoupum lang episode hichan hitan tin, muntina um hiche YouTube ana ve a, ana ngailha ho jouse nabonun chibai le mangpha.